시작하겠습니다. 호두입니다. 이거 좀 이쪽으로 옮기고 시작할게요. 오늘은 배틀그라운드를 해볼 건데요. 방금 한 판 해서 이제 뭐 수령할 거는 없는데요. 이제 훈련장에서 한번 훈련을 해보는 영상 찍을 거예요. 시간이 많이 늦었기 때문에 좀 간단하게 찍으려고 훈련장으로 갔어요. 그리고 전판에서 1등 했는데 그 이미지는 나중에 올릴 거예요. 로그인 잘 안되네. 됐다. 저는 최종이 M4라서요. 그리고 이거는 무편집 영상으로 올라갈 거예요. 왜냐고요? 바로 나이 꺼 빨리. 끌게. 이렇게 가방을 보이네. 맞다. 배낭 여긴 조끼인데. 배낭 딴 6배가 어딨지? 6배 팔면 안돼. 6배 단발로 바꿀게요. 대답을 안 해주는 거 보니 한국인은 없네요. 혹시 모르니까 자동으로 해서 한 번 더 할게요. 역시나 답은 없었다. 잠깐만요. 훈련장에서 부스스를 써본 적은 없는데 부스스 한번 써볼게요. 부스스가 9탄총이었구나. 부스스 일단은 9탄총 7탄 9탄이겠다. 했다? 괜찮은데? 소리가 가네다 얘가. 근데 이거 장착이 살짝 느리고 10발밖에 장전이 안 되네. 이렇게 빵꾸
버기를 아주 그냥 죽여줘. 딴, 딴, 딴. 얘는 얼마나 느린지 보여드릴게요. 예. 느려요, 네. 5발음의 장전. 부스스는 수시로 장전을 많이 해줘야 되는 총 중에서 하나인 것 같아요. 우와, 이런 차도 있었네? 와, 이런 차는 부시기가 너무 처음이야. 안녕. 너는 내가 부셨던 거라서 이번에는 와, 부셨다. 이건 누가 한 발 그건 있네. 자, 4초 걸리죠? 자, 옆에서 뜨겁게 불타줘. 오, 이거 부스스의 장점을 찾아냈어요. 바퀴 터트릴 때 좋아요. 잠깐. 그래도 영상은 찍어야 돼. 이건 조금만 하고 끌게. 5분 남았어. 딴딴딴. 이게 10발밖에 장전 안 된다는 게 흠이긴 하지만 단발로 하고 얘는 명쾌하고 약간 시끄러운 소리 였다면 이 부스스는 가늘고 찌끔한 소리. 너도 터뜨려줄게. 소리 좀 줄일게요. 와우. 오. 저는 이러고 놀아요. 왜냐면 재밌기 때문이죠. 3토바이도 다 때려 부시고 2토바이도 다 때려 부시고. 오, 넌 바퀴 맞았어. 운 좋아. 아, 터트려야지. 터트릴 거야. 에이, 못 맞췄어. 아, 맞다. 저거는 그냥 놔두고 간. 스스로 바꿔볼까? 야, 부스스한테 좋은 장점을 찾아냈네. 내가. 아, 부셨다. 아니, 이렇게 정렬되어 있는 거 마음에 안 들어.
어머나, 왜 쓰러져? 내가 진짜 쓰러지게 만들어줄까? As soon as Jupiter and Saturn hit the resonance, it was catastrophic. The entire solar system flew apart in just a million years, which is a tiny amount of time compared to the age of the solar system. The resonance means every time Saturn orbits the Sun once, Jupiter will go around twice. The result? Jupiter and Saturn come very close to each other in the same part of the solar system. 어머나, 너는 왜 있니? 그냥. Gravity pump. 어머, 너도 불맛을 한번 볼래? 이 느린 너. 넌 진짜 죽여야 돼. 안녕, 너도 한번 맞아볼래? As all of the planets were orbiting around the solar system, having gravitational interactions with each other, one of the most amazing things that happened is that Uranus and Neptune actually switched 안녕, 난 탈 거야. away to Uranus. 어디에? 여기에. Resonance is a cataclysm whose effect 그리고 장전을 시킬 거야. speed, 그리고 shifting orbits, are clearing out most of the system. 떴다. 단. Jupiter alone destroyed the gravitational pulley and gradually depleted the asteroid belt. But the Jupiter-Saturn resonance caused a catastrophic depletion of both the asteroid belt and the Kuiper belt. 99% of the bodies in the asteroid and Kuiper belts are cleared. While most of them are thrown out of the system, some of them plunge inward. Drawn by the gravity of the sun, they rip through space toward the inner solar system. 훈련 끝났네. Inner planets 넹. escape the onslaught. The making of our solar system reaches a violent climax. 여러분 재미있게 보셨나요? 재미있게 보셨으면 구독, 좋아요 꾹꾹, 알람 설정도 잊지 마시고 꾹꾹 다음 거. 끌게 눌러주시고요. 이거는 무편집 영상으로 올라갈 거예요. 왜냐면 시간이 늦어서 편집은 안 되거든요. 그럼 여러분 빠잉.